Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb mus cog liaj os, pais cog nplej liaj na. Ntawm no ces twb yog peb twb cog lawm na. Thaum peb tuaj ces kuv tsis nco qab thaij na yom, ces kuv thiaj li thaij thaum peb twb cog lawm. Ntawm no yog peb coj ib co neeg tuaj nrog peb cog thiab os, peb twb cog tau ob peb hnub lawm los tsis txawj tas li ces sab sab heev lawm ces thiaj li mus hais pab no tuaj nrog peb cog na. Ces tso nqaij lub las phoo tuaj tso nkauj nrov nrov thiab os, ces kuv thiaj li tsis tso lub suab ntawd tawm rau qhov tias yog kuv tso lub suab tawm no ces yuav hnov cov nkauj ntawd no na, ces kuv thiaj tsis tso tawm thiaj muab lub suab kaw los lub las phoo ces muab txawb pem qhov pem ntswg liag pem na, qhov dub dub pem ntag. Hnub no peb kuj coob kawg li thiab os, yog 20 leej thiab na. Ntawm no ces ua kuv los ua su los, lawv hais tias kom kuv los ua su no ces kuv thiaj los ua su na. Kuv tshav kub kub thiab kuv tsis tshua txawj rauv taws yom, khawb lub qhov ntawm no ces muab lauj kaub teeb rau ces tsij taws xwb, pob pob thiab nws kuj ntev ntev mas npau thiab os, ces kuv twb ua su ntev kawg nkaus los ces tsam no ces twb npau ces kuv thiaj npau zaub rau hauv, tsis muaj tsis ua su no ces haus zaub noj xwb os. Tseem tso ib tug me nyuam me rau kuv zov thiab na. Ntxim hlub kawg li os, ces kev zov me nyuam kev ua zaub thiab mas ua su ntxov li ntxov xwb os, 10 moos ces kuv twb los ua su lawm. Xyov li lauj, lawv mas ib sij ntsia ib lwm seb kuv puas tau ua laib los. Tsam no twb 11 moos los kuv yeej tseem tsis tau ua laib li os, tseem mas npau zaub xwb os, vim tias me nyuam los los txob kuv kawg nkaus li thiab na, ces kuv thiaj ua tsis txawj laib li os. Seb tshav los kub li kub thiab os, peb ces twb tsis ntev muaj tsev liaj kiag li. Tuaj nyob tej no rauv taws tej no, ua su los khaub xyoob ntawm tej ntawd los rauv xwb na. Tshav kub kub tag kev li los tseem los ua su noj thiab. Tsam no ces kuv hu lauj kaub ces twb npau npau los. Seb nej saib saib ib nta lauj kaub li os, peb 20 leej ces kuv xav tias npaum no xwb ces txaus noj lawm no ces kuv ua twb ntau kawg li na, tej uas yuav noj tsis tag thiab os, tab sis yus lam ua phwj rau qhov tias ua phwj nws zoo dua qhov tias tsis txaus noj no na, ces kuv yeej ua ntau kawg thiab tag nrho cov zaub es nqa tuaj thiab os. Ces tsam no twb npau npau los ces do thiab saj seb pom qab ntsev tej lawm xwb na. Kuv mas tsis txawj ua su thiab ho lam ua xwb na. Yus laus lawm thiab ces ua li no xwb los lam noj li os lawm. Tsam no ces twb yuav tav su los, ua tau su ces lawv yuav los noj su lawm xwb na. Lawv nyias nyob puag nram, tseem cog liaj puag nrad, ces kuv nyob pem no thaij pem rau lawv nrad xwb os. Puag ib co sab tid los lawv tso lawv lub las phoo nrov tag kev thiab yom. Lawv coj ib co zog cog lub sab tid mas coob tiag tiag thiab os. Ces peb los peb kuj coj ib co, lawv kuj coj ib co ces nyias tso nyias las phoo na. Ces kuv thiaj ua tsis tau su li ces thiaj kom tus no los zov me nyuam kuv ua su ib pliag tso no na. Ces nws thiaj los pab kuv ua su thiab. Qhov no ces twb yog noj su lawm xwb os. Nws los ces kuv kom nws pais de cov txiav cov paj dawb coj los pua no ces wb rau mov noj xwb os. Peb twb tsis muaj tsev liaj ces peb los rau tej hav pus khab hav nyom no noj no xwb na, cas qab kawg thiab os. Thiab ib qho ntxiv los tshav kub kub heev os, cov nyob sab tod ces tshav kub kub lawm tag kev ho peb zaum sab tom no ces nti tsob xyoob no ces kuj tsis kub thiab mas ntawd no na. Ces li no xwb.